Afiyet olsun canım. Cansucuğum omleti getir kızım. Heh. Ver yavrum. Al bunu da boş. Oraya götür. Katmer istemiştim. Ben nerede kaldı katmer? Geliyor aşkım. Ha, bak geldi. Koy şuraya çocuğum. Heh. Lan! Yavuz! Sen ne işin vardı burada? Ben seni kovmadım mı burada? Sen hangi yüzle çıkıp geliyorsun buraya? Ben göndermedim baba. Tahmin etmeliydim zaten. Günaydın. Bırak Halil. Yavuz'dan has adam mı bulacağız? Ha? Affettin mi beni ağam? Ettim. Hadi bir öp elini ağanın hadi. Hadi gel. Bana bak. Bir dahaki en küçük yanlışında Yavuz seni mahvederim. Duydun mu dediğimi? Duydum ağam. Yıkıl şimdi. Yıkıl. Hadi oğlum geç sofraya hazır her şey. Canan Sultan, döktürmüşsün yine. Afiyet olsun. Al sen bu omleti. Günaydın. Ah, günaydın güzel kızım. Gel kahvaltı hazır otur. Canan teyzeciğim, ben müsaadenizle iş yerine geçeceğim. Ama olur mu öyle bir şey yemeden? Yeseydin bir şeyler Ece. Sağ ol Toprak. Halil Bey, ben erkenden gideyim başlayayım diyorum. Biliyorsunuz çok iş var. Canan teyzem beni anlayışla karşılar zaten. İşte bak ekip çalışması, ekip ruhu diye buna denir işte. Aferin. Aferin sana. İyi madem sen öyle diyorsun kızım öyle olsun. Peki, afiyet olsun herkese. Sağ ol aşkım. Ay kız bir lokma yemek bile yiyemedi ya. Yeni taktik. Ece abla artık ulaşılmaz olmayacak. Kaçan kovalanır diyorsun. Aynen öyle. Ya hani katmer gelmişti. Katmerler nerede ya Canan? Cansu katmer getir kızım. Şöyle kenara doğru koy. Ben yedireyim mi? Yok canım. Daha neler. Benim elim ayağım tutuyor çok şükür. Daha ölmedik. Sen toprağa çay getirdin mi? Afiyet olsun. Bugün sen işe yardım edecek misin? Abi. Dedem sana söylüyor. Efendim dedeciğim? Bugün işe yardım edecek misin dedim. Tabii. Kahvaltıdan sonra Arzu ile beraber gideriz. Yok yok. Ben bugün babama bakacağım. Ay benim iyi yürekli güzel kızım. Ay Toprak'la Ece her şeyi halleder babacığım. Ah tamam iyi. Hoş. Toprak, sen artık babanın elini bir öpsen de bu kırgınlık geçse aranızdaki. hayır ya. Yok istemiyorum ben. Hayır Canan sevmiyorum ben böyle şeyleri. İstemiyorum ben ya. İstemiyorum. İstemiyorum. Tamam. Oh Allah'ım sana şükürler olsun. Demek ki neymiş? Her şerde bir hayır varmış. Anne sen de neredeyse babamın düştüğüne sevineceksin. Ay Arzu be.